Dogmuka Municipal Board atumahin pen habar Karbi rison imso rongaje drasinja aklamalong kulat along tinta dustbin keron ponasai kerengpon. Ingdeng ingkoira sirkep borjan habar Karbi rison imso rongaje ason jutang cepate pangcheng pontanglo. Rasingja aklamalong rangsina sarpo amandu lapen sambarai amaro kang pupon. Karbi anglong along ri Dogmuka Municipal Board atumahin pen habar Karbi rison imso rongaje rasinja aklamalong kulat along tinta dustbin keron panasai kedengpon. Pini preni pai kregetom thelangarni atap apor malam pen Dogmuka Municipal Board atumahin pen ingdeng ingkoira sirkep habar Karbi rison imso rongaje rasinja aklamalong kulat kachubidun atumana phan kechotang aloban power tap jam jeda jia phan pura dustbin keron asai kedengpon. Lapenan parta long mukrang achatai long pen chenglok rasinja aklam angkang ansitami yusmi mate ilitum kechotang hormu warjam jidat pen labangso yusmi pu along ketap damvertia phansi kadoi phanta thanpa chinipon lasonsi kapang thirpon asai sitame Dogmuka Municipal Board ahin pen dengpondo bangsalong ke japon lake Dogmuka Municipal Board chairman Biren Singh Teron ahin pen si japonlo nitum Dogmuka Municipal Board ahin pen dustbin kipi pondo asihala so dustbin ki pipon ke lahelo nilitum Dogmuka Municipal Board pen aketer ke er pabi pinje phansi anu tin a hotel phanta dustbin icc pilo asihala so dustbin ki pia bangalam thigela pohlo je hotel tumlo pote inkoi poisa enpo adap ani kangsam nitum truck pen hormu aketer aker bange warpon po lasi kadowe dukan ki bi arat atamana tuning rilo de dak Rasingja aklamalong lan sose alon ngi pipon thegia phan nilitum Dogmuka Municipal Board ahin pen chuning pipon padolo aketer ke er kebar alang nitum sia kep ke dasbin asulo akethe bang inkoilo lasi ka chuning pipon ke la helo lan sose alon ke pa do ponji phansi nitum Municipal Board penta interest che enlo lapen cherap chetudunlo Karbi anglong Dogmuka pen rukasen klo report Biswanath Karbi live. Ingdeng ingkoira sirkep borjan habar Karbi rison imso rongaje ason jutang kacepate pangcheng pontanglo. Pini preni pai kregetom mate habar Karbi rison imso rongaje nini ke chokto arni ata porphai troxy apor malampen terana tum rongketong paruponlo lapen porphai troxy ra chitim apor malampen Karbi jutang asong arama borjan Karbi jutang habarame amipu jonasing teron pensi ingthur ponno lapen adun thu saya jai megating pen chikimo angdeng lake hiripi journal committee founder president Mongol Singh kathar pensi japonno pini teran kretrok angbong kachepate ke parupon lake mosara kihir tu ayalun chisik sepin pen lam theke jai hanri bongalun lun sampung bathili ke aplapen ason kachepate parponlo Karbi anglong manjapen momitatimu pi report Biswanath Karbi live.
Karbi Anglong along ri Rasingja aklamalong rangsina sarpo amandula pen sambarai amaro kang pupon. Pini preni pai kreke thom ada porphai nerke papor malam pen rangsina sarpo amandula pen sambarai amaro kang pupon. Rangsina sarpo amandu kang pupon abang pulake aki hai babu teron vice principal thongnok be college lapen sambarai amaro kang pupon abang pulake aki hai Robert Tokbi principal Holy Infants Higher Secondary School Fuloni Karbi Anglong. Labang so saya jai megalong aki hai Biren Singh Teron Meipu Karbi Cultural Society Tekelangjun Zone Jogen Ingti Deputy Ranger Western Range Sarsing Terang Kongchun Bang RC Karbi Employee Association Sukursing Ingti Bangphu Karbi Employees Association Rupsing Rongphar Bangphu Karbi Employees Association Khonsing Milik Bangphu Karbi Employees Association Atum Chetong Donsi RD Pidono. Karbi Anglong Dogmo Kapen Rukasen Crow Report Biswanath Karbi Live.